Pāua wina le tātou mata upu whaasolo. Pei ona iai le nei fo i wai tau. A o tātou iai le savalinga o la talata fo i whai unga le nei tau sanga. Ia o te tonu e haftai le tua e na te au mai a pēa le. Te te inga ma le whaasino manga ia uale. Ia lou soifua whaatua tua ma lo wola au auna i le tua soifua. Sua e lau tusi le e peru na mata upa sutasi. A le asa taluai e le iei le i whaia le luta maiti sa tatu whaitau i le pai upa sfulma le tolu i le sfulma le lima. A le nei tae au tatu toi fo i le sfulma le tasi. A rona whai upa e ono ia i le vaenga muli muli. E leo teimi a tātou whaitaua le whai upu lea ngata le amatanga lona winga. Ia ai o le atoanga o po le mamafa, po le onga onga o le whai upu lea o le whai unga. Whain whaitau whapea. A le ai fo isa whatua tua e le mawhai ona fia mai o ia. A wae te tau i lea luatu i lea tua ona te tonu o lo soifua o ia. O ia fo ina te tau ia mai o e matua sa ili a te ia. But without faith it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. O le aso rare nei o le whamamafa, a wae te tau i lea luatu i lea tua. Ona te tonu o lo soifua o ia. O ia fo'i na te tau ia mai o e matuasa ili a te ia. For he who comes to God must. O le upuna o le must. E onga onga le whaparangi. Amene. A whapea te tulituli loa se mea. Ai whaongale upuna o lona winga. E whai mai ate oe. E le aise si au whirwhiringa. Ai ao na whai le mea lea ua. Ua tui na atu e tusa ma le mea nai te tuli loaina. Must means you have no other choice but. Amen? You have no other choice but. Wha mai leo tala tuspa ia. O lea luatu i lea tua. Wha mai wha Samoa. E te tau. A wae te tau. A wae te tau i lea luatu i lea tua. Ona te tonu o lo soifua o ia. O ia foi na te tau ia mai o e matuasa ili ia te ia. Is a must for us. O lea luatu i lea tua, those who come to the Lord must believe. Ia papea ona te tonu. O le onga onga na le tūlanga lea. Ona o i o lo papea ona tau whamatala ai. E foi e le tūstala. Ia le winga o le upu nei o le whatua tua. O le tele o taimi wae le na o le taimi nei o tatou whaafonga whaalongolongo ai le launga ina o le whatua tua. O le tele o taimi o le maanga le a te tatou. O le whatua tua is just a mental aspect. Pei o na o lo mawhau, a theoretical, a pei o lo theory i lo mawhau. E lai titi lava ona iai se practicality lo mawhau, le whamtala ina o le upule o le whatua tua. Ai o le whatua tua e tu sa ima le awa onga le tuspa ia. O lo mana maanga i lo mawhau. Ai o le atoanga o le whatua tua e tino mai. O le whatinonga. E peila ona tatou wa ai. I le whai upule e vesi ai le totele. A le ai se wha, a le ai ni ngā luenga. Pe mai o le whatua tua, mate lo whatua tua. Amene. Amene. Pe mai e mate, rona winga a mate pe oti e le ai se whatua tua.
So e mawhairanga theoretical, pe mawhaionga mental, o na iailo mawhauwhau o e te whatuatua. Ai ale ai se ngā ruenga, e te re whatuatua. Tu sape i lo mawhauwhau i aile atua, i lo mawhauwhau se sirese le atua, ale ai se ngā ruenga e whatino ai se sirese le atua. E le aiso whatuatua. As simple as that. E mwhaina na e pese, e mwhaina e aure lotu, e mwhaina e tala noa e tangata, e mwhaina e te whai oe te lotu i oe tangata whatuatua. But works, practical, has to be seen. O wa ale ai, e le o se whatuatua. O lo e whaseina le tele o tangata, o lo e whafolinga, o oe o tangata taritonu, o oe o tangata whatuatua, ai te pepero. Ai sea, ranga foi ele eisi whatinonga o le mea le tupuro mawhauwhau i lo oranga i le aso ma le aso. Amene. Hallelujah. Pe i launa tātou ia i la sātalu ai. Sātau whamatala i talu tu atu le lo tamaisi. Sātau whamatala le winga le tusi lea e Peru. Wa toi fo i tangata kerisiano i Roma. Ina ua ina ua oti le tupu sa wā le kalesia le tua. E watu la tangata, o tumu le kalesia le tua i tangata nu esi. O na vevesi ailea, o nisi o latou, o toi fia fo i tapua inga iuteia. A o le whawhita auli, a toi fo i tapua inga iuteia, e ao ona e whawhitia Jesu Keriso i luma o le tele o tangata. Amene. Amen. So le mea lau atupu. Wa tele eife me mea ai. O nisi. Wa le ilopo le ane mea awhai. O le la tusi ai le tusi lea. E ave tonu ai tangata. Ke usiano ia o toe foi. O le aunga o le tusi e Peru. Aua tonu toe foi i tua. Fa au le fai ngā maranga. Ma fa au le fa tua tua. Amene. O le aunga na, o le mafua anga na, o le tusi lea. Hallelujah. Pa maila le tala Paulo na o tusi le kalesia i Korinito. O afionga le tua. O tusia a vea o whaata i ta inga mo i tātou le vai taule nei. Amen. These were written as examples for us today. O whaateita inga, o lona winga, o le mea na tupu ia e Peru, i tangata e Peru, o le mea tonu ale tupu lea unga tupuranga, o whaola ina o rato soifua, o whatua tua ia Jesu Keriso, o lo i le vai taule nei, ma le rangi le vai taule nei, o mea ia o lo whapeo na ui e tatou. O lera o mai le fionga le tua ve mai, e vea ma whaateita inga, o tu sia ina ia whamaro, sia ai lo roto, o tu sia ina ia whautua ina ai oe, o le uwhaparangi admonish. These were written to admonish you not to go back, but keep going forward for the Lord. Hallelujah. Pa mai la ia leo le tu stala, ale ai so whatua tua, e le fia mai le tua. Ale ai so fatu tu ale ai so fati nonga lo tanto nunga lo ma fa ma lo loto e le fia mai le tua ya te oe. Acha, ma ye ta tau i le sau i le tua ona matuata li tonu. O ia. O le tua mai le vau, o le tua nei, o le tua yo o fa vau. Amene. O ia. O le tua malosi, o le tua ye le mana, o le tua e iai le poto o malava. Hallelujah. O ia o le am. La uele malfai unga. And he is the rewarder of those who diligently seek him. Le au mafatianga, o ame atinga, o ame leanga, ai whamahoni i le tua. E taui oe le tua. Amene. Hallelujah.
Whawhitauri nana iei le kalesia a le atua. A maise nei tangata iuteia. Ai a tātou nei vai tau. All of us face persecution. Tofu I tātou ma lui tau, tofu I tātou ma mea tingā, tofu I tātou ma whawhita auri, tofu I tātou ma mea olo whapeo na tātou ui ai, a le ai ni whawhita auri lo wolanga e le oes tangata whatuatua. Amene. A le ai ni lui tau lo wolanga e le oes tangata whatuatua ni lalulangi le anga nei. Hallelujah. Hallelujah. Mai tala tu stala. Ya la we Peru. Don't go back. Keep going. Keep going forward. Amen. Awal to e fo I tua. Ia foi o ame o ikua. Kaku o mai ai a. Na le mana panga, pangatia, mati ngā, ma whaingata, le aise wha moe moe, le aise fe soa soani I lo finangalo, le aise wha ma whanawhana I lo rofu tō mawhatia, amene. E leo e perura na vai tau, au tātou vai tau nei, o ame to e foi e tua. Le to e foi tua le angasala, I ofo pe a whapea ki le I fiu. Amen. Amen. Keep going forward. What does it mean? It means po le ana whawhita uli, po le ana tinga, po ama whatianga, aua e te toe foi. Why? Because you know him. You must know him. Amen. Aua te toe o le tua le vanu, o le tua le pongsa, o le tua le malamalama, o le tua whaingata, o le tua o merelei. Amen. Po whea te aru iai, e iai le tua soifua. You must know him. Le onga na whatuatua, o le sau le tua, must believe that he is. Awa e le loa le tua, a le loa o ia le tua le maunga, o ia le tua le vanu, o ia le tua le whaingata, o ia le tua me lei, whaingo fiona e toe fo I tua. Hallelujah. O le lutauna mo tātou. O le whiauna awe ia e Peru na vai tau, ar whiaule wa mai rea tua morana e karesia le vai tau nei. O le laurangi pa u, o le laurangi leanga, o le laurangi leisi wha moe moe. Hallelujah. Ai to tonu al whaingata, ma to tonu o mea leanga, ma to tonu o le leai o te wha moe moe. O sa unia e le atua le awala moe e whatua tua I ateia. Hallelujah. Amen. O le tali, a le atua e ala le tustala na ave le kalesia le nama I tau. E le suia o le tali foi na mo tātou. Hallelujah. Pamaya, don't go back to Judaism. Aua to toe foi le tapua inga sa tau iai. Ai o le wha o le tanga ma le tala le leia Jesu Keriso wha wau. Keep going forward. O a whainga ta o a tinga, o a mea leanga o le neilaro langi u mau. Hallelujah. O le kina ave le kalesia I na vai tau o le ki foi le mai nei la le ki patuatua. Tuatua. O le alfa tuatua le, e le o le theoretical, e le o le mental ability to discern what's right and what's wrong. Le ai, o le discernment I lo roto, o whaatino I lo soifua mo lo wola. Amene. O wa ale ai se ngā luenga, ale ai se whaatinonga, e te le o whaatuatua. Amene.
La salan na le sa tatu tala noai. Pa mai o le whatua tua e le ti e ilunga o folanga. Faith does not rest on promises. And I'm talking about the biblical faith. I'm talking about the true faith. Wai ke le lava ia le mau faith. O lea ua created le rangi le ngei. O le whatua tua fo i lea su e ilau ta vale. O le whatua tua e su e ilau tō lua. O le whatua tua ina ia manuia a o ngā lau whanau. O le whatua tua ina ia iri oa iau lima. O le whatua tua. O le tele nā whaonga ina le upule o le whatua tua. O le whatua po ani nai fai upu o lo fola mai ai le tua lona manuia. O na tātou taulo toa lea ma tātou si ia. Ai si ia tu lava se ai si ia. Ai se a. Langa le tātou te mana o folanga ia tau no irunga ia i tātou. Hallelujah. O le whatua tua se sere na. Awa ia ile aso e timu ai, ia ile aso la ai. E le ma fai. Ona ato atolo te tununga i te toi soi fuatai au. E ma fai la ona e whana o rango i wholafolanga. E te le ma fai ona e loa pe te au ria tai au. Ina i ewa ai wholafolanga pe le ai. Amen. Amen. O le mera na le tere ina. Fe meme a i aile ka le sia le tua. Ona e whaulo la tu whatua tuanga i lunga o wholafolanga. Awa tatou wa o ina tusa ma le fionga pa ia le tua. O le whatua tua e whau i lunga o le character. O le personality. Hallelujah. Ia le whakatare meona e manamana mai. Samoa ta ngata o wholafolanga. Amene. A oi mai nei le me mana awai o makaukia. Ai kasi le aso lua aso e fiu i whakari. Ai ngā whola mai kasi ale vai aso pasta. Ku mai se kasi se vai aso. Kasi le vai aso. Lua vai aso. Kolu vai aso. O leo e whakua kua inga ngei onga o wholanga. Amene. Alai mo tupu, e laku i whafo ai kimu. Malama i wholkai au, o mai. Ka ua kur wharea, ka ua mai woki le anko. Aia. Ma lie lau loko, ke lea mea whai wa le ma whai ainga o sau. Ao ngeika ke moe ma mawhau whaua, o ngeua o erupti le excitement lo loko isa koe kasi ale aso ka ungunu ma fo makangonga. Amene. One more day then I'll see what has been promised to me. Esa. Ai umaku le aso nga mai pastor sorry wo le fe kau I vo I fukia ma le umele. O fa fita ulila. O lo fa tua a toa lewa tu I lunga o folanga. A o whatua tua lea o ina lea fionga lea tua mai le whenga inga tua I e o le whai unga le tuspa ia. O le whatua tua e fua I lunga o le personality. O a character. O lea e lupu Samoa o le upune. E fua I lunga o le tangata na te whaia le wholanga. So, faith rests upon the character of the promiser. Po le na te fola. Amen. Amen. Awa e loa tangata le sau. Po le ale tuai e te loa lava. E le e se fale ton. Amen. Amen. Tu maila le fionga le tua.
O le me whanau ma iai le whatua tua le etana no iai le fionga le tu. O le kile o le rangi. O le kile o lo soifua solo le lei. O le kile o manuia uma o le atua o le whatua tua. Amene. O le whatua tua. O le mea lana. Pe on tato whafonga whalongolongo. O le whatua tua, e tu sa aima lea o onga le tuspa ia. E malo lo i lunga. O le na fola ina. Ia folanga. Or the character of the one that pronounced the promises. Hallelujah. Hallelujah. Melana lene tusielo. Me mea I tangat. E tu se lo la le chapter le sulkas. Kau kia. Ala vele sa tau lau. O le tele I tātou le kale sia le tua le vai taulu nei. O le upuale, o le whatu tua ai. Pasalo le iwa se 10% o lo mafau fau, whatu tua. E lunga o whamanuianga. Mea te maua mai. E hana na e whatuatua ona o me te maua mai. O le mea fwoi hana te o iai. Mea na te wheme mea iai. Ranga fwoi e se le mea na e o inai oe. E leo le whatuatua na e whirangaloi le tua. Te le whatuatua ona o me maua mai. Hallelujah. O le tere la le kale sia le tua le lalo langi a toa. O le level na le fatua tua le iai. E fatua tua ona te sue mea I le tua. Fatua tua ona te sue manuia I le tua. E te fatua tua ona o lau whanau. Te fatua tua ona o mea uma e le se sei. O le olanga le ato tona o le tangata. A nai se se le au ina o le amatanga ma le mea tu I eilo fatua tua. Amene. Amen. Tata wao mai le matau pas frutas. Te le loa po ainisi o tau sa amana ia la utala na fai atu. Ai alu fale, fai tau atoa les frutas. Ia o te loa la kiki masalo pe kasko ka e laki pe amose ko kasi po se ko luang fai kau. E wa le winga le nga al fa longo le tio fa penao to soifua fa le nganga. Ai fai tau al se frutasi. Ona e malama le mele utala no atuai. Na e malama le fatua tua le o ina le fionga le tua. E lua mea o lo fa peo na manino le matau pesul matas. O me mamua. O e malama o lo ta ua le fionga le tua o ila tou o le au fatua tua. Na I loa ila tou o ila tou o tangata fatua tua ila tou mea na fai. Amene. Lau le fa matala atu ai to e fai pe ingi se uska ai fai au. Ko e fai kau ngangi lau kusinga. I want you to find out yourself. It's a powerful chapter. O e malama lo tala no ai le fionga le tua I la tou o tangata fatua tua. Nai loa I la tou o e fatua tua I la tou mea na fai. Amene. Lona lua. Nai loa I la tou o tangata fatua tua. Ona e otia o soifua fatua tua. E uia e le iwa ai. I le fatau nu uina o forfolanga le tua. Ai na oti lava. O lo soifua maola fatua tua I le tua. O le vaenga onga na le matau pesutas. Pai mai le whamatala ina. O niso I la tou sa ili lua o la tou tino. Ili aku I kauralo.
O niso i lātou sa lafo le lua o le ona e ai e le ona. O niso i lātou sa whapea ona, sauaina i sauanga e se matautia, saina o lātou pau, watu malu o le atua. Na whawhiti, they died with faith in God. Ai le iwa ai, i le whataunu ina o forforanga le atua. Hallelujah. Awa o le dui tau leo te whaiatu nei. Au whisiri atu nei. O ai o sesi o le fionga le atua, e ono whatuse i lo whatuatua. Ang kako pepe se ale whakuakua. Ok loa. Kako ke le malama le onga o le whatuatua le talu no e le fionga le atua. Amen. Salon le tato witi ale onga sawa o ina i tato apera amo o le tamao le au. Whatuatua. He is the father of the faith. Ia, whaila sa ustari ke alu e skaki le ola o apera amo nga iloa lea. I will touch on that very briefly today. Ona e iloa, o le mea tau o le whatuatua le saso i fuai apera amo. Le ana harai o na vea o ia matamao le au whatuatua. Amene. Hallelujah. O le whatuatua lana. Mai le matau, mai le vai upu mamua e o le whai ungo le matau persfurma le tasi mai o nisio i lato. Na oti e le i wā ai le whatau no ina o foranga le atua soifua. Their lifestyle with a lifestyle of faith. Ele i ola ma vava ai po a feo o le a esei la tau ma fale pui pui. Sa fa peo na malie a toa o le finangalo o le atua. Ia sa i seia ma fale pui pui ina ono le tala le leia Jesu Keriso. Amen. E leo le whatuatua mo mea mai le atua. Ai o le whatuatua ina ia whaia le whirangalo o le atua. Hallelujah. Read the Bible. O e uma na walawina le atua. O e uma o lo ta ua o la tau o e o whatuatua. Their faith drove them to obey the voice of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. O lo lato talitonunga, o lo lato fatua tuanga, ma lo lato talitonu i le tua. Sa tu ato ai, po le ale finangalo, le ale le sifufonga o le tua sa fai. Have faith to do what God is saying to them. Why? Because they knew him. Amen? Amen? Because they knew God. Lato loa le leile tua. He who comes to the Lord, to God, must believe that he is. Po o a whaingata, po o a tinga, po le ale leanga o lau whanau, e le malue lue ai lau taritonunga aisa, te iloa le atua. Hallelujah. Loa le leile atua. O le asale anto ne neina ato ila uongo lima kausanga. Ia waka makua. O ina ilu talu e maone te usanga e tele. I said to Alice, uvatu ya Alice, man, from Sunday, yesterday, has been one of the happiest week of my life. One of the happiest week of my life. Lang o levang mafai poi puangalo ai lo ka fie nga vai kai mil vai poi pong. I never got one of the happiest week on my Sunday
to today, even today. I say, ke le I o mea, o leva no mafau, leva na fetu na I lo loto, leva no va ai. Ia a taimi pe ola utala na whaid poras vai, ina taimi sa wha pe ona le mautonu ai lo mafau pe o te auria mai le aso. Sa fesili sa ia whailonga fesili lo mafau, would I be able to reach 65 or not? Ia wa o tangata ia e whapena, amene. Amu ia o kou ke ilole leila ko wo ole. Let's go sangare la sao. But me, I had doubts in my heart. I had doubts in my mind. But looking back, o so sao le wa toa le ono su lima, o te moe le po e wha solo o mawhauwhaunga. And that's why those who were able to kala tono atu le polas whareile. I wrote a very brief outline o lau history, very small history. Na ala na tusia I le anganga o le whaafitai ma le vi inga I le atua. Mai le teimi na whanau ai o mai le aso le nei. Me ma nei loa le atua. Amen. So that's why it's the happiest day. Ia wai e fo e ka kele fifio se pension o wai le la vai se me se lingi pension. Nga le kau whaase e o ngi pension I ai kako. So e lo le tūlanga na a o le alofa o le tua ma le matau tia ma le siri ese. O la fasili sa fai. O le fasili lea na la io na usta I el wala au le tu. Fasili alea na fetala I le tu e lo lotu. Sa utala no ai, but this is a good day to say it. When I had a rebuke, a maitala le tua, ya tia ul nava I taimi. How are you for Christ? But Vasily, what have you done for me? I said, nothing. They said, mea. Ngare malo vale solo. Mimika solo. Ngare, whaafikai whaolakanga. They said, mea. And that's what he said to me. What have you done? And I said, nothing. And o mai la na sata luai o koe mawhau le pesiri lea. What have you done for me? I look back and I said, wow. It's what you have done to me. O mea na tutupu o mea na whaia ia tea. Koe wa ai le road. Unqualified in the eyes of so many. Ele qualify e vea ma fai au le tele o manatu malangona ma le vavai e tangata. Ai sa ia le vala au le atua. E tele o mea va pauala o tau tino ka le makau kia o le aku. Ma le mana o le atua. O I lea e masani e ino usi ia le tala le atua na whai ia Jeremia e whai ia Israel. Awane mita le tangata I le poto. Awane mita le tangata I le malosi. Awane mita le tangata I le oa. Awa pete fia manuia I le atua. Pa fia whatau nuina lau whainga malanga whatu atua. I le fuafuanga le atua. Owane ngalo ia oel talana le atua na whai ia Jeremia. Langa o le whaavai o le lalorangi le nei. O le malosi. O le poto. O le oa. O le fo ila e sawaina. Ma whenumi ai ma mate la ina ai le tele o le kale sia le atua. Wa e uia na lotu o kousi o lo wolanga. Amene. E te ola mo le oa, e te ola mo le
mo le malosi, e te ola mo le poto. O le la ve verse i ala rangi. Ai fai mai vai upu e so ai. Ai tasi ale mea e ao na mita ai tangata. Le si i mai tu stala ia e peru. Ai ai nai loa. Amene. Tasi ale mea e ao na mita ai is you know God. E te loa le atua. And you will know him. Let him, he who comes to God must believe, must know him. That he is. Hallelujah. O tulanga na. Katia la uia. Well, I think I've done what I need to do in this church. O ka ngu lau whai ngā maranga. Akarikari le oki. Ia leo fina ngalo leo le tua amene. Lesi lava e ngā tele lea. Ujau te loa e launga tasi ua mai a tātou. Tātou kalesia le ainga o le tua manisi fo e whaafonga whaalongolongo mai. O le le matautia. O le lo nau. O le lo le moe le pōma le ao. Ona e te miti ina ma e fufua ina le soifua ma le ola o lau whanau. E le ai se guarantee. Amene. Amen. Le ai se mea. Le ai se wha mauninga. O le atau nuu au miti mo lau whanau. Hallelujah. Le ai se mea. Pela no whai atu nena le ki lea. The key to life is faith. That you will know him. Hallelujah. Kina. Te me vesi te le moe e te aturo ma whawhau te ma te mi uma sea because they're all part of you. Vaengaro roto, vaengaro soifua mo lo wolo. Te loa e longo malie la unga nei ai maisiasi so manga o tātou Samoa. Amene. Ka te ia le larorangi tele. Ma system ese wai ola I fafo atu e ola tangata I lako rights. Ma kua whakamiki yaru kamiki kia, but you will find po feo I aika ngaka ola nga whai elea kua. Ele ma whai o nga fafo ese. Le affinity sa tu ele tu I tu tonu o tangata ola. I mātua ma mea ni sa wai. Amen. Ele ma whai. Kasi ngā mewa, whawhiawhia I ngai loko. As a father, is one of the greatest struggle. O loko mawhau I siau whangau. Ka kia ia le. Ia resi vaenga kele. O ainka malo loa le mawhau o le a. Mo ngofo I lau whangau kenge ngā alu lo uola I le. Ka pu e inga ma le, whauinga ma le, wainga. Ngofo mo wawai aku. Oh my goodness. Kasi lau kala I le kua, Father, I'm satisfied. Pafkai. Paftai. Paftai. So it seems like my household, ainga, even the boys, I'm happy. I'm satisfied. Because if a venga wa fa mama ina, wa fa poiporo is no longer under me. Kui ngaku I la kou,
le tua ma latou ainga e pure i latou. Amene. But from stimulating up to marriage, you'll find Amen. So now, seeing them getting married to amazing men and it's just looking for the potential amazing women, I'm satisfied. I'm thankful. Ai o mea ele I fofoina ele I mea no tustusia po ni mea na tu I lalo whasipepa. Na o lea tua na te iloa. Because I know him, I knew him. Amen. O le whatua tua ia te au, o le whatua tua I lau tō lua, e a vea ma whai to toa, mō lau whana. Powerful. O i te malo mo mua rawa, te wala wina o te mara o whatutu. Aperamo. Le ane foranga le tua ia aperamo. Amene. E manuia no uma. E manuia a inga uma. Hallelujah. O le ane fale tonu lo whanauna i le teimi nei. Do you know him? O le ale le mautupo o afa fita urina uia I oe I le vā oe manau whanau. E te ilo le tua. Karinga. Do you know him? That's the answer. Hallelujah. O mai tala ta vita. O uma na whaile manu. O ai atu ta vita le matango fie. Me tala tavite Israelu. O mea umana ia te au o abatua. O le aise mea o te toe ia te au. Vatu uma. O malia le loto o tavita. E le ngata o lona wala awina. Ao le atua I lunga ia te ia. Mai leo le tala tavita na whai le atua. Ona whamanua tu ai leo ta vita ia Iova I luma o le whapotopotonga uma. Ma ua whape atu ta vita. Ia whamanuia oe. Ia whamanuina oe Iova. Iova e le atua o Israelu. Lo mātou ta māma I le vavau e o le whavavau. Iova e o le sirisiri ese. Ma le malosi, ma le matangofie, ma le mamalu, ma le malu alii. Awa o ia te oe mea uma oi le langi ma le lalo langi. E o vae ou le malo fa sili oe sili mea umalava. Ma ia te oe le oloa ma le mamalu o oe te pule I mea umalava. O ia I foi lo wa ao le mamana ma le malosi o ia te oe foi e fa te le ina ma fa malosia te ngata umalava. O le neilo mato watu wae. O matou whawhitai atu ia te oe mabibi I atu I lo suafa mamalu. Au ai ea au nei. O au ea foi. O ai ea foi lo nuu. Ina ua matou mawhaia o na whaitau langa ma le loto whape nei. Au ama ia te oe mea umalava. O au mea foi ua matou fo ina atu ia te oe. Au o tangata ese I matou I o luma. Ma e au mau e pei o matou tama umalava. O matou ne yaso le lau ele. Matou ne yaso le lalolangi e pei o seata. E lea I fois. Se whaatua tuanga. Hallelujah. David knew him. I loa le lei e Tavita. O maritala Tavita le atua. Ia le aise si tupu I Israelu. Pei o Tavita. I le tala whasolopito e o mai le aso le nei. E le aise tupu e pei o Tavita. Amen. Amen. Aisea. But he was a man after God's own heart. A mai o le tangata sa iai le loto mo le fatu o le atua soifu. Uma na whaida malu wa ai atu ave ana o ave mai le tua. Le langi ma le langi ma mea uma o mea oe.
Siri ese oe ona mea umalava. Oai ea, oai i matou. Hallelujah. Hallelujah. Si a e loa le atua. O mea le uma e tupu lowo langa e leo oe. It's not about you. E leo oe. Ai o le tisiri ese ma le lei ma le matautia o le atua soifua. Hallelujah. Hallelujah. E Jehova mei Paulo. Ana tusi le kalesia i Roma. A wau te le marabau. I le tala le lei a Yesu Keriso. A wau o le mana lea. O le atua e ola ai la to uma o e fatu atua. E mua a toa ma eleni. Amene. Amene. Koe wha marosi Paulo rona atari o Timoteo. O le mea lea na tinga ina ia o ia mea. A wawa o loa o ia. Wa o fatua tua iai. Ma u mauti noa o fai lava e ia o na leo i mea na o tu ina atu ai a te ia. I lea lavaso. I like that. Mai Paulo o loa o ia. I know him. O a whainga tā Timoteo o na sai. Timoteo au te toi foi tua Timoteo fatua tua i le tua. Wa o loa o ia. Amene. Mena po wati ngā I knew him. Hallelujah. Hallelujah. O le fatua tua. Faale atua. Faale tuspa ia. Pei ona o fai atua na leila. Ele faale mafau. E faale mafau ma faa. Ma faa tino le soifua ma le ola. It's not just a mental belief. It's a mental with practicality. O ro mafau ma faa tino. Amene. O rou tari tonu e o rou i toi fua le atua. O rou tari tonu o nana fionga le upo le ola. O rou tari tonu ai usta ia lana fionga e tau nu o e tau nu unga le lei. Amen. That's faith. Au wha matala ina le upo nei o le faith. E tu sa hai ma le awa onga le tuspa ia. E wha whaingo fia ina wha pea. Faith is simply self-denial. That's why it's not an easy thing to have faith in God. Mea nae le se mea whaingo fie le whatua tua. Amene. O le whatua tua is self-denial. Le whawhiti ina o oe iate oe lava. Mai tu sia Paulo Galatia. Tau poe tolu. Na whata wina. Mai i tātou e Keriso ai whawhanonga le tūla whono. Ina ua whawhanoina o ia mo i tātou. Faith costs us. Whasauina i tātou mai whawhanonga. Whawhawhea. Ina wa avea Yesu mo whawhanonga. Wawa tu sia e whawhanoina i la tau uma o e o whatautawina le la au. Faith costs. O le whatua tua e eilo na tau. Whatua tua na whaale tuspa ia. E eile tau. E le te moe ai ma e te talo e nofo mai lunga e vai i mea la mai le ai. Cost you. Pa fiti lo fa fia poko. Pa fiki lo le uska.
Whawhiki ro ngau le larolangi. Whawhiki mea le o langa nei. Ai e tari tonu who he is. Hallelujah. Faith costs. E upu na so ai tufa. Ina ia o ai inu esele manuia Abrahamo ia keriso Yesu. Ina ia tātou maua i le whātua tua, le na fola ina o le anganga lea. Amene. Ai wani makau kia le meanga. E mai na whāwhano ina, God cost him. O le tauna tutongi ina, e mai, ina ia o mai manuia o Abrahamo ia i tātou. Amanu ia Abrahamo, ka vale, ko lua, oa, mea lalangi nei, 0. Hallelujah. Fitu su 5 tausanga e wala au le tua e tūla na nu, tūla na ainga, e alu le mea ufai e tuai le tua. Pela na o ta ua, Eli ilunga ya Iraq masuel mena no foi Abrahamo, he was living in a palace. Fitu su 5 tausanga ai wala aule tua, and he lived in tents for the rest of his life. He denied the welfare, no papel na whawhiti le mena no foi, whawhiti o na ainga, ai ustai le fionga le tua. Abraham costs. Count the costs. Hallelujah. Hallelujah. E mai la ia lea. O le tauranga na saunia le tua ala ia Yesu Keriso. E o tatou mawai le manui o Abraham. Hallelujah. Lan manuio Abraham. Kene se sulua. Peta na mai ova e Abraham mo i tu e oelo nu ma tangata o nu ma le ainga o lo tama. Ai alu atu i lo nu e fasino atu ia te oe o te whaia oe. Blessing. Por franga. Covenant. Mai o te whaia oe manu tele. O te whamanuia ia te oe, o te matua whamaluina lo ingoa, e manuia foi oe, o te whamanuia atu ia te ila tau oe, whamanuia ia te oe, o te whamala ia atu foi ia te ila tau oe, whetu ia te oe, e manuia foi ia te oe o a inga o le larulang. Abraham denied his self-centeredness, the luxuriousness of Iraq, so that he can obey the call of God. 75 years old, he got up and left. And since then, he has been living in tents for the rest of his life. Hallelujah. Hallelujah. Ka upes frumbale lima. O mawai ia mea ona tu lei mai leo le fionga i ova ia Abrahamo le whaalinga u whape mai a pera amoe aua e te whewhe. Why? Wai tu tonu le wala aua le tua, he's still a man. Amen? E leo se angelu o leo se tua. He still feel timid, feel afraid. I've tu lei mai le tua mai le langi a pera amoe aua e te whewhe. I am. Amen. Mai, o whape mai Abraham e au e te whewhe o au nei o rou tarita, o rou taui e matua te le lava. I am your shield and your exceedingly great reward. Rā tala le tusi tatou whai upu, o le sau i le tua, e tali tonu matuai loa o ia. O ia, o le taui a te ilato, o e sa ili a te ia. Abraham, I am your shield and your exceedingly great reward.
Faith costs. But God rewards. Hallelujah. E leo le umi o rau anga pongi manguia. No. O kele o kako e ki anga pongi o needs. That's okay. Ai o le whakua kua e ke mau ai manguia. Hallelujah. Hallelujah. O le ane manui o Abramo le tua. God, I am your shield and your exceedingly great reward. A e maua le tua o le tua o le na te foai. O le tua o le na te pui pui. O le tua o le na te leo leo. Mai tā vita. Pe fofola lo moenga le se oli. Pe o te alua i runga. Po fea vai panoa le laurangi o te alu iai. E iai o ele tua. Hallelujah. Ele o manguia, ele o New Zealand e manguia. Ele o Amerika e mawai manguia. Ele o Australia. O le tua manuia. Wa ai le fase se inga o le laurangi le e ngei vai kaurangi. E me whailanga maua au kupe ai le maua so moe le mafakia o loko. E me whailanga maua mea uma mai ngofo le whale maua lunga ma le mangaia ai ke oi lo mafau o lau whanga. Aleluia. O le manuia e maua mai le whatua tua o le atua. Amen. When you deny yourself and obey the call of God, ava peo na whawhitia e whaile mea e whina ngalo ai le atua. That's what faith is all about. Your life, your family, your children, your children's children will continue to live under the blessings of the faith that you have. Hallelujah. Hallelujah. Afau na po na ai. Papeaking olo ingei. You identify yourself with this sermon. Ai popole lo fanga. Ai ke popole I mea le lalulangi nge. Ale wa fa longo le ai le manguia nga e kaunga sa idea. Ai lia mo le akua mo long fingalo ia. Ai ku le lunga. Ai le ai o ke ku lunga. Amen. Le la umar ka koro. If you hear and it's just stand up, au ke ku fo lunga o ngol wala au ai ku lunga o ngol lo. Amen. After ile tua. Ila sila oil nei tai au. Laua fionga pa ia ya o ina I matou ia matou poto. Poto fa le tua. Awa o ina I matou le tua. O oil o iai manuia mai mo mia il tangata. Ato whafonga whalongolongo nei tai au. O le soifuanga whawhatua tua e iei le tau. E to tongi e I mātou. O le tau ina ia ave se ina o mātou manatu whawhia pupoto. Ave se ina o mātou mana onga ma mātou nau ta inga I le lalolangi ma ona tu ina nau. O le tau o le whapea ona mātou o ese mai le anga sala. Ai whapea ona mātou sustai ma muri tai la ua fionga e maise sunga lo wanganga pai. E soa soani mai ina ia whapea ona mātou ia te I mātou le whatua tua. Mātou te whatua tua ina ai oe o le atua soifua mai le wavau e o le whavavau. Oe o lo iei le poto umalava o lo iei le tamau a inga umalava.
O oe o le atua o le mātou lumana I le lo mātou tamā. E talo ai mo I lātou o tutula I le nei tai ao. Ia ngā lue lo wanganga pa ia. I finangalo maloto ina ia whapai le ngata ngā lue ina wawenga I o lātou finangalo. A ia whapere na iaire ngā wai le taita inga lo wanganga I le aso ma le aso. Ona o le whatua tua lo e tulitulilo. E iai le whati nonga I o mātou o langa te totas. Talo ai lo wanganga pa ia e taitai I mātou. Fo I le vi inga ia te oelo mātou tamai le nei taia. Ono lo suafa Yesu. And everybody say, Amen. May the Lord bless you. Have a good lunch.